Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Чӑвашра парта хушшине 125 пин ытла ача ларчӗ. Вӑрмар районӗнче ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. Пӗлӳ кунне халалласа республикӑра ыр кӑмӑллӑх акци иртрӗ. Чӑваш ҫыравҫисем интернатсемпе ача ҫурчӗсене хӑйсен кӗнекисене парнелерӗҫ. Пермь тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн элчисем Чӑваш Ене ҫитрӗҫ. Ача амӑшсем чӑвашсен паха опычӗпе паллашма кӑмӑл турӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Чӑваш Енре 13 пин ачашӑн пирвайхи хут шкул алӑкӗсем уҫӑлчӗҫ. Пурӗ вара ӗнер парта хушшине 125 пин ытла ҫамрӑк вырнаҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе пур ҫӗрте те савӑнӑҫлӑ линейкӑсем иртрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Пинер ялӗнче вара ҫак кун ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. Паллӑ чӑваш олимпиецӗн Валериан Соколовӑн тӑван тӑрӑхӗнчи уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑмӑлсем мӗнле? Кӗрсе курнӑ кунне? Кӗрсе курнӑ. Ӗненетӗр-и, ҫук-и? Пинерпе ҫывӑхри Вознесенски сали ачисем халиччен 1929 ҫулта туса лартнӑ ҫуртра вӗреннӗ пулнӑ. Ертӳҫӗсем каласа панӑ тӑрӑх ҫулсерен тӗрӗслекен органсем пысӑк нушапа ҫак шкулта вӗренмешкӗн ирӗк панӑ. Пӗлетӗр-и, мӗнлерех савӑнӑҫлӑ ҫӗнӗ ҫурта куҫни? Тавтапуҫ эпир каласшӑн правительствӑна, район пуҫлӑхӗсене, вӗсем пурте тӑрӑшнипе ҫак шкула туса пӗтертӗмӗр. Ачасемпе, ашшӗ-амӑшсемпе эпир тахҫанах кӗтнӗ парне пирӗншӗн. Пӗлтӗрхи май уйӑхӗнче никӗс хывса ҫӗклеме пуҫланӑ ҫӗнӗ шкул ҫуртне кӗске вӑхӑтрах ҫӗклеме май пултарнӑ. Ял халӑхӗ ҫак пысӑк парнешӗн тав туса пӗтереймест. Йӗри-тавра пӑхсан та, шалтан та, тултан та ҫав тери илемлӗ, куҫа илӗртмелле хӑпартнӑ шкула. Таса та ҫутӑ классем, пысӑк та ирӗк спортзал, столовӑй, вулав кӗтесӗ, вулавӑш пур. Ҫирӗп те тулли пӗлӳ илме вӗренӳ процесне кирлӗ пӗтӗм хатӗр пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш тав сӑмахӗсене, чун-чӗререн тухакан ӑшӑ йӗркесене пӗтӗм ашшӗ-амӑшӗ ячӗсенчен калама ирӗк парсамӑр. Чи малтан Чӑваш Республикин Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева чун-чӗререн тав. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫак шкулта чӑнахах та учительсем вӗрентнине кура ашшӗ-амӑшӗсене, ашшӗ-амӑшӗсем ачисене хистенине кура, вӗрентнине кура шкул ачисем чӑнахах та Валериан Сергеевич Соколов пӗрремӗш бокспа Олимпиада чемпионӗ пулнӑ, ҫак ҫултан шанса тӑратпӑр тата чемпионсем пуласса. Пулаҫҫӗсем пулмаҫҫӗ. Пинер тӑрӑхӗнче пулаҫҫӗ. Саламлатӑп апла сире пурне те. Акӑ кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Тахҫанах кӗтнӗ самант. Давай, касӑр. Касӑр. Господи, товшӑлах терчӗ касӑр. Парни чӑнах та ыттисем ӑмсанмаллискер. Пинерсен шкулӗ хуларинчен пӗрре те кая мар, тен чаплӑрах та. Ҫапларах пӗтӗмлетӳ турӗҫ хаклӑ хӑнасем ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнӑ май. Паянхи условисене пӑхсассӑн пирӗн шкул ачисем мӗнле условисенче вӗренеҫҫӗ. Эпӗ савӑнатӑп, ӑмсанатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑхӑтра ун пек условисем ял тӑрӑхӗнче пулман. Ҫав вӑхӑтрах эпир ӗнтӗ шкула кайнӑ, вӗреннӗ, ӑслӑ ҫын пулма тӑрӑшнӑ. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал вӗрентӳ учрежденийӗсенче уяв мероприятийӗсем кану кунне уямасӑр сентябрӗн пӗрремӗшӗнче иртрӗҫ пулсан, Мускав автоҫул институчӗн Шупашкарти филиалӗпе коопераци институчӗн студенчӗсемшӗн вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ паян ҫитрӗ. Ҫамрӑксене саламламашкӑн республика Пуҫлӑхӗ пычӗ. Тупа сӑмахӗсем йӑлана кӗнӗ символла студент билечӗ. Анчахра шкул пӗтерекенсемшӗн черетлӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Хальхинче аслӑ шкул аудиторийӗнче. Малашлӑхра вӗсемшӗн нумай ҫӗнӗлӗх тата интереслӗ пурнӑҫ. Ҫапла шантарчӗҫ паян ҫамрӑксене ӑнӑҫу ҫулӗпе пыма пил панӑ май. Михаил Игнатьев чи малтан вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе паллашрӗ, студентсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫрӗ. Коопераци институтне вӗренмешкӗн ҫамрӑксем 30 регионтан килнӗ. Кӑҫал ҫеҫ пӗрремӗш курса 673 ҫынна йышӑннӑ. Институт ҫултан-ҫул вӗренӳ юхӑмне лайӑхлатма условисем туса парать. Унтан вӗренсе тухакансем вара ӗҫне те хӑвӑрт тупаҫҫӗ. Палӑртрӗ Михаил Игнатьев коллективпа тата студентсемпе хутшӑннӑ май. Пӗрремӗш курссемшӗн вара уяв яланхилле ҫирӗпленнӗ йӑласемпе иртрӗ. Пӗлӳ уҫҫипе студентсен символла билетне алла илсен тин студентшӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Мускав автоҫул институчӗ Шупашкарти филиалӗн пӗрремӗш ҫул мар чӑваш экономикипе промышленноҫне питӗ кирлӗ специалистсене хатӗрлет. Уйрӑмах ҫул-йӗр тӑвассипе ҫыхӑннӑ специалистсем ҫине халӗ яваплӑх ытларах тиенет. Пӗр вӑхӑт учреждени хупӑнас патне те ҫитнӗччӗ. Анчах паянхи куна вӑл аталанни куҫкӗрет. Вӗренӳ юхӑмне хатӗрленӗ май вӗренсе тухакансене валли ӗҫ вырӑнӗсене те тупма пулӑшать. Сӑмахран, коопераци институтӗнче тӳлевсӗр майпа пӗр вырӑн та ҫук пулсан, кӑҫал кунта вӗренме кӗрекенсен 95 процентне бюджетлӑ майпа йышӑннӑ. Пӗлтӗрхи пекех ытларах юрист-экономистсен йышӗ те чакмарӗ, вӗсен ҫавӑн пекех пысӑк шучӗ. Ҫав шутрах техника енпе уйӑрса илекен, суйласа илекен специальностсем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Ку пире савӑнтарать. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ конкурс та питӗ пысӑкланчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗренме кӗме, ҫак техника енпе вӗренме кӗме физика, математика кирлӗ. Ку предметсем, паллах, йывӑр, пурне те алла илме йывӑр. Анчах та ҫак ачасен шучӗ ӳссе пырать. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисене тӳлевсӗр майпа вӗренме 3300 вырӑн уйӑрнӑ. Анчах улшӑнусем пулнӑ май хӑш-пӗр специальноҫпе бюджет вырӑнӗсем сахалланнӑ, хӑш-пӗр ҫӗрте вара нумайланнӑ. 2013-мӗш ҫулхи вӗренӳ ҫулӗнче, сӑмахран, журналистикӑра 10, филологире 15 вырӑн чакарнӑ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Хӗрарӑм пурнӑҫа, ӑслӑлӑха, илеме упрама, аталантарма ҫуралнӑ. Хӑй тӗллевне вӑл чыслӑн пурнӑҫлама тӑрӑшать. Паян Пермь крайӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн элчисем пирӗн республикӑна килсе ҫитрӗҫ. Ача амӑшӗсем чӑвашсен паха опычӗпе паллашма кӑмӑл турӗҫ. Пермь крайӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ ҫулсерен инҫе ҫула тухса ытти регион ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Паян вӗсем ирпе-ирех Шупашкарти юханшыв портне килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗҫ. Ачалӑхпа амӑшне тата унӑн ҫемйине упраса хӑварас тесен мӗн тумалли пирки калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Михаил Игнатьевӑн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна та килсе ҫитрӗ. Пире ҫакӑн пек тӗлпулу питӗ пысӑк усӑ парать. Мӗншӗн тесен кашни регион тӗрлӗ ыйтӑва тӗрлӗрен татса параҫҫӗ. Пирӗн регионра та лайӑх мелсем пур, ытти регионсенчен те. Эпир пӗр-пӗринпе тӗл пулса паллашни пысӑк ӗҫсем тума пире питӗ лайӑх пулӑшать. Пурӑнан пурнӑҫра эпир пысӑк тӗллевсем ҫинчен шухӑшласа каймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫын ретӗнчен тухас марччӗ, ыттисенчен кая юлас марччӗ. Ача-пӑчамӑр ырӑ, сывӑ ӳссе чипер ҫын пултӑр. Ватлӑхӑмӑр канлӗ те чыслӑн ирттӗр тесе пурӑнасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Чӑваш кӗнеке издательстви ҫамрӑк вулакансене ҫӗнӗ авторсемпе, вӗсен кӑсӑклӑ хайлавӗсемпе паллаштарас тӗллевпе акци ирттерчӗ. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫарӑва хутшӑнакан нумай пулчӗ. Издательство ӗҫченӗсенчен пуҫласа ҫыравҫӑсем таранах. Чӑваш кӗнеке издательстви Пӗлӳ кунне халалласа август уйӑхӗнчи ыркӑмӑллӑх акци йӗркелерӗ. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫарӑва Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗ те хутшӑнмасӑр юлман. Вӗсем тӗрлӗ хаҫат-журналта муниципалитет организаци ертӳҫисене, усламҫӑсене унта хутшӑнма чӗннӗ. Кӗнекесене шкулсене тата тӗслӗх библиотекӑсене парнелӗҫ. Ҫавӑн пекех ача ҫурчӗсене, интернатсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫитерме те палӑртнӑ. Ҫулсерен Чӑваш кӗнеке издательстви ҫамрӑк вулакансене кӑсӑклӑ кӗнекесемпе савӑнтарать. Унта чӑваш литература классикӗсен, ҫӗнӗ авторсен хайлавӗсемпе паллашма пулать. Кӗнеке – чун апачӗ. Пурнӑҫри нумай ыйтӑва эпир хамӑр йӑнӑш тунипе мар, литературӑри сӑнарсене аса илсе йывӑр лару-тӑруран тухатпӑр, тесе калаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш кӗнеке издательствин коллективӗ хӑйӗн пӗр кунта ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине ҫак ыркӑмӑллӑх акцине яма шутларӗ. Кунта пирӗн пурте хутшӑнчӗҫ. Сутуҫӑсем те, водительсем те, редакторсем, корректорсем. 312 экземпляр, 312 ят кӗнеке илмелӗх укҫа пухӑнчӗ. Ҫак кӗнекесене эпир Калининӑри тата Ҫӗрпӳри шкул-интернатсене леҫсе патӑмӑр. Ача-пӑча кӗнекисем шкул библиотекисене вӑхӑтра ҫитеймеҫҫӗ. Шӑпӑрлансене илӗртме кӗнекесене тӑватӑ тӗспе, вӗренӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗсене шута илсе хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа регионсен хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп. Вӗсен шучӗ 30 яхӑн. Кӑҫал, сӑмахран, 19 учебникпа пособи кӑларма палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тухрӗҫ ӗнтӗ, нумайӑшне районсене ҫитерсе панӑ. Ачасем патне ҫак учебниксем хӑвӑртрах ҫитчӗр тесе тӑрӑшатпӑр эпир те. Издательствӑра ӗҫлекенсем, авторсем те, типографире ӗҫлекенсем, пирӗн художниксем, производство пайӗнче ӗҫлекенсем пурте тӑрӑшатпӑр, чупса анчах ӗҫлетпӗр. Ачасем патне хӑвӑртрах ҫитчӗр тесе. Эпир вӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, сывлӑх сунатпӑр, пирӗн учебниксемпе савӑнса вӗренччӗр тесе. Кӗнеке парнелесе тӗнче парнелетӗн пуҫару чикӗсӗр. Унта кашниех ҫулталӑк тӑршшӗпе хутшӑнма пултарать. Кӗҫех Чӑваш кӗнеке издательствинче тухнӑ кӗнекесемпе Мускаври тӗнче шайӗнчи куравра паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Атӑл леш енче иртнӗ Ешӗл Раҫҫей акцие Шупашкарта пурӑнакан 40 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерствипе тӗп хула вӑрманлӑхӗ йӗркеленӗ субботникре хайхисем 200 михӗ таранах ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Ешӗл Раҫҫей акци тӗллевӗ – ҫынсене ҫут ҫанталӑк илемне хаклама, тавралӑха тасалӑхра тата хӑтлӑхра упрама вӗрентесси. Экологи субботникне Чӑваш Республикин суту-илӳ тата промышленноҫ палати ҫумӗнчи экологи комитечӗн ӗҫченӗсем, Симӗс хула общество пӗрлешӗвӗн тата Карӑш ятлӑ экологипе ҫут ҫанталӑк центрӗн хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Студентсем те айккинче юлас темен. Шупашкар вӑрманлӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Богданов вӑхӑт тупса килнӗ ырӑ кӑмӑллӑ волонтерсене тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра тасалӑх ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Ҫын утӑм тумассерен пластик тата полиэтилен хутаҫӗсене пӑрахса ҫут ҫанталӑка хытах кӳрентерет. Енчен те пирӗн вӑрманлӑхсемпе улах-ҫарансене вӑхӑтра тасатмасан вӗсем ҫут ҫанталӑка кӑна мар, хамӑра та тӗрлӗ имҫампа наркӑмӑшлантарса сиен кӳме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки пирӗн те манас марччӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑри пляжсем, ҫӑлакан станцисем, сӑнав посчӗсем ӗҫлеме чарӑннӑ. Юханшыв хӗрринче вӗлкӗшекен асӑрхаттару ялавӗсене те ҫитес ҫуллаччен илсе хунӑ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унчченхи ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал шывра пулнӑ инкексен шучӗ чакнӑ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Республикӑра кӑҫал шывра пулнӑ 49 инкеке шута илнӗ, 44 ҫын путса вилнӗ, вунпиллӗкӗшне ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Шар курнисенчен ытларахӑшӗ шыва ӳсӗрле кӗни паллӑ. Ҫавӑн пекех ҫынсем ку вырӑна шыва кӗме юрамасть тесе ҫирӗп асӑрхаттарнине те хӑлхана чикмеҫҫӗ. Телее, кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра шыва кӗме ятарлӑ уйӑрса панӑ вырӑнсенче, ача-пӑча лагерӗсенче путса вилнисем пулман. Ирина Калентьева маунтинбайк енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Кӑнтӑр Африка Республикинчи ӑмӑртусене 18 велосипедистран тӑракан Раҫҫей командине Олимп вӑййисен призерӗ, икӗ хут тӗнче чемпионки ятне ҫӗнсе илнӗ чӑваш хӗрӗ ертсе пычӗ. Веломаунтинбайк ӑстисен тӗнчери чемпионачӗпе первенстви августӑн 29-мӗшӗнче пӗрле пуҫланнӑ. Ҫак сумлӑ ӑмӑртусене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди йышӗнче Чӑваш Енрен тӑватӑ спортсмен хутшӑннӑ. Шел те, ытлашши ӑнӑҫлах тесе калаймӑн. Патӑрьел хӗрӗ Ирина Калентьева финиша тӑваттӑмӗш кӑна ҫитнӗ, Вера Андреева 25-мӗш пулнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.